Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A weekend di psa de presidenti Chandrikapersad Santokhi fisiti a distrikti Nickerie. Drape presidenti Chandrikapersad Santokhi bigin nanga poti a fundasi gi a affordable housing projecti. Owktu den e meki buru hari lot fu man kisi prangron, gron fu prani so bun. Presidenti Chandrikapersad Santokhi owktu kiri hori fu wantu momenti na Wageningen. Presidenti Chandrikapersad Santokhi taki now di a ekonomia e kisi ensrefi baka, dan un wani gi baka na a libimakandra, èn owktu Wageningen un no sa fergiti. 16 sma na ini Albina leri fu baka ala sani di wan bakri oso e meki. Freida di psa de, dan den ben kan teki den papira na anu taki den sabi a sani. A leri disi ben de wan stinga fu a ministeria fu TCT, Moksi nanga a Suriname Hospitality and Tourisme Trainings Center. A training disi abi a marki fu kraka ekonomia, te wi e taki abra toerisme na ini difrenti libimakandra, nanga meki okasi taki sma kan meki wan pikin yekeyeke. Ministri Krishna Mathura fu Surdata Fersi makandra nanga den lidro fu Alegre info presidenti Chandrikapersad Santokhi fa a don nanga a orga disi nanga wi legre srefi. Fu den wroko di psa de, dan den taki difrenti tori. So owktu den taki abra a gron di Alegre mus sorgu taki un Sranan gron tan seif. A kraka di den kraka difrenti tra orga nanga ala den sortu tori dati. Owktu pusu moni na ini legre nanga a kraka fu moro swakiwan ini wi libimakandra ben de a tapu talmenti. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.